Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ February ha pa 6 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 23, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˉ leh, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Yuˬ baˬ cawˇ ve yuˬ baˬ, htehˍ cawˇ ve htehˍ. Yaꞈ k'aw tawˆ-e jaw ve chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ haˉ tuˬ ve, nyiˇ haˉ haˉ tuˬ ve, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ nyi leh, a shu yawˇ ve mawˇ keu kuiˬ taˇ poˆ awˬ hk'aw lo veuꞈ tuˬ ve, veuꞈ chehˇ tuˬ ve, veuꞈ zuhꞈ tuˬ ve, yehˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi le le maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ keu leh k'ai ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo k'awˇ hehꞈ lawˬ hehꞈ k'ai gaˇ ve pa taw, leuˉ leh caꞈ poˍ ciˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mawˇ htaꞈ chi ma ma maˇ yuˬ le, laꞈ sheh ceh chiˇ g'a lawˬ-e ve taˇ poˆ ehˉ hk'aw ceh keu k'ai k'o, caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ lo gaˬ ve yaˇ htaˇ mawˇ k'awꞈ law leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ maˇ g'a piˇ leh caꞈ poˍ yaꞈ k'o teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la g'a tuˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, zuhˬ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ jaˇ htaꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lehˬ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ maˇ laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ hawˇ piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ luˬ k'ai tuˬ kaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 27, 19 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ hpehꞈ leh Roˉmaꞈ venˇ lo k'ai chehˇ ve Hoˇsha Pawˇluꞈ lehˬ, mvuhˇ haw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a tuˬ loꞈ-e tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ k'oˍ hk'aw lo Hoˇsha Pawˇ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve naˍ naˆ hehnˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ maˇ chaweh, iˉ kaˆ hk'aw g'a baˬ keu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la k'o, awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ sha ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'awˇ taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˉ leh teˇ nyi le a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, g'a baˬ taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, g'a taˆ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve lehˬ, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a g'awˆ baˬ tuˬ ve, g'a chiˇ baˬ tuˬ ve awˬ pon nyi ma awˬ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ baˬ haˆ, maˇ baˬ haˆ gaˇ, baˬ tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ baˬ g'a ve k'oˆ ve chaw, sheˉ lai ve leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve htaꞈ pa taw maˇ baˬ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve pa taw, sheˉ lai ve pa taw, chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ suh la ve yoˬ. Maˇ baˬ g'a lawˬ lawꞈ chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ ngawˉ tiˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw kaꞈ, baˬ maˇ g'a ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, leuˉ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 5 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ kehˬ lehˬ bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve htaꞈ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ pehˍ-oꞈ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˇ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve leh, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ ponˬ laˬ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve leh chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ yaw ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ heˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a k'ehˆ baˬ peuˬ leh, chaw awˬ suhˉ htaꞈ g'aˇ veuꞈ deh taˍ peuˬ. Chaw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a baˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ te gaˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te gaˇ ve nyiˇ ceuˬ ceuˬ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui te k'ai maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ baˬ leh maˇ hpehꞈ, g'a baˬ taˉ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ngaˇ ca shehˍ hpaˇ Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yawˇ hui ve haw loꞈ k'oˍ geuꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˆ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˆ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ baˬ taˉ tuˬ, piˇ taˉ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ naˆ tcuhˉ leh g'aꞈ ca ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ baˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yawˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e, nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, baˬ taˍ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ baˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ ve lehˬ, iˉ kaˆ hk'aw tuˍ keu ve teˇ hkui, ngaˬ hui ve chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, nyi ma awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ baˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh suh taˉ peuˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, nawˉ po awˬ hk'aw lo kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Running water tehꞈ k'oˆ ve iˉ kaˆ yaꞈ e chehˇ ve, yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a tuˍ keu ve yoˬ. Nawˬ tuˍ keu a ve iˉ kaˆ chi awˬ nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ leh iˉ kaˆ hk'aˇ suh shiˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ tcuhˉ taˍ ve iˉ kaˆ tuˬ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ taˍ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ a shu yawˇ ve a loˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'a peu-eˬ maˇ baˬ haˆ k'o, maˇ baˬ g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a. Yaꞈ sheh Luˉkaꞈ lehˬ 18:22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e ve naˉ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ awˬ hk'aw leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ a peuˬ aˉ k'o, nawˬ piˇ a ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve, peuˬ k'o nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hk'a biˇ cawˬ a kuiˬ k'ai tuˬ ve awˬ pon k'oˆ kaꞈ, baˬ haˉ tuˬ ve awˬ pon maˇ haꞈ haˉ, maˇ baˬ haˉ taˍ ve pa taw, yawˇ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a yeˇ uiˍ ve lehˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve baˬ haˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ baˬ leh maˇ hpehꞈ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve te gaˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ baˬ haˉ g'a ve chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ g'a le. Co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ kaꞈ pfuhˇ leh G'uiˬsha a loˍ kaꞈ te a k'oˆ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˍ ve, baˬ taˉ g'a tuˬ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ htaˇ hehꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ ve hk'e le, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, Co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ sheˍ le, ngaˬ hui geh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ htehˍ cawˇ sheˍ le. Loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ yuˬ k'ai k'ai te leh maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha geh k'ai k'o, laꞈ feu laꞈ jaˬ k'ai maˇ hpehꞈ, nyi ma kaꞈ hk'a leh g'a gu k'ai ve. G'uiˬsha geh, jawˇmawˇ geh k'ai k'o, laꞈ shawˍ g'a yuˬ k'ai ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ naˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai jaˇ naˉ, nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ maˇ yuˬ keu leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nyi ma pa leh laꞈ haˉ hk'a peu-eˬ biˇ peuˬ ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ go hk'ehꞈ taˆ ve hk'e teˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ biˇ la ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ pa ve awˬ ti lehˬ, Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ca biˇ la le k'o, yawˇ awˬ leh meuˇ suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te la cawˇ le k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'e le te ve yoˬ, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ te ve hk'e le te-oˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Awˬ ha hpu ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ veuꞈ deh tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 22 te 23 awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ sheh maˇ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ yuˬ baˬ peuˬ k'o, Awˬ ha hpu ve a loˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw g'a k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 12 te leh 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ laˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve leh yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ veuꞈ deh-oˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oꞈ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ piˇ laˬ-oꞈ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˍ daꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te-o. Yawˇ htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui g'a veuꞈ deh tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ sheˍ k'o, g'a k'awꞈ htehˍ keu tuˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'e, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve ceˇ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ a taˉ. Awˬ piˍ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaˇ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ngaˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'awꞈ gu te laˇ chehˇ sheˍ le k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw, a shu k'awꞈ te laˇ leh k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ leh a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve, maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ g'a piˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ kanˉ te tuˬ ngaˬ hui a hkaw anˬ maˇ piˇ leh, Awˬ ha hpu kanˉ te tuˬ awˬ pon ceh tiˉ a hkaw anˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ceh peuˬ k'ai ve maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui g'awˆ hpfuhˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui yaꞈ k'aw awˬ leh hk'a gaˬ maˇ gaˬ. Awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw teˇ taw ceh tiˉ ngaˬ hui co ha maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ k'oˆ, luˬ k'ai shonˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, g'a baˬ tuˬ ve htaꞈ baˬ g'a tuˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ yuˬ keu leh, maˇ k'awꞈ htehˍ keu leh, maˇ k'awꞈ coˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'awꞈ nyi-oˬ, k'awꞈ caꞈ nyi-oˬ. Baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ baˬ ve pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ tuˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui caˇ keu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ yiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ-e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo ca chehˇ taˉ ve htaꞈ pa taw, awˬ shaˉ teꞈ maˇ k'oˆ, awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, awˬ g'uiˬ maˇ k'oˆ, ca chehˇ taˉ ve pa taw maw la k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Caˇ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ k'oˍ laˇ, awˬ tsuhˇ hpoˆ laˇ, nyi ma shiˍ laˇ, awˬ laˇ shiˍ laˇ, awˬ keu awˬ hk'aw lo laˇ, tzuhˇ hpuˇ awˬ hk'aw lo laˇ, a naˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve, oˇ ve chi hk'aw laˬ ve le k'o, ngaˬ hui hk'aw lo yuˬ baˬ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ yuˬ baˬ ve pa taw, a naˍ ca hpehꞈ la ve teˇ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ baˬ haˆ k'oˆ lehˬ, co ha hpawˇ kaꞈ naˬ tuˬ yoˬ. Nyiˇ nyi shehˆ nyi caˇ keu dawˬ keu taˍ leh, aˉ k'aꞈ maˇ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ chehˇ sha tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve kaꞈ, baˬ cawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ baˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai maˇ g'a hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve co ha a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ mehˆ g'aˇ k'awꞈ caˇ yuˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon g'a ca tuˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a na tuˬ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'a g'aw tuˬ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a te jawˬ tuˬ ve, g'a te shawˉ tuˬ ve, awˬ ceuˬ chi hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ca biˇ la g'a tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ vuiˬ pfuhˇ hawˇ jaˇ chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh ngaˬ ve mawˇ kaꞈ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 11, 8, 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve, kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui a pfuhˇ taˍ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ yawˇ geh laˬ-oꞈ ceˇ. Yawˇ geh gaˬ k'o chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma k'o hk'a peu-eˬ chaw g'a teh haˉ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a aꞈ piˇ tuˬ ve nawˬ maˇ g'a pfuhˇ awˬ piˍ chi teˇ hpaˍ chaw g'a baˬ tuˬ ve, chi pa taw bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve naˬ gawˬ ve dawˇ teuꞈ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, 1 Peˍtruˆ ve 5 suhˍ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pfuhˍ piˇ. Peuˬ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ, ngaˬ hui teˇ pawˆ awˬ vuiˬ g'a k'awꞈ pfuhˇ tuˬ ve, a shu ve awˬ vuiˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve co ha hpawˇ ve, co ha hpawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, awˬ ha hpu ve a loˍ teˇ hpaˍ, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ veuꞈ deh tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ pfuhˇ leh ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ htaˇ, k'awˇ hehꞈ lawˬ hehꞈ te leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'ai leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai gaˬ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ nyi, yuˬ baˬ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma law le. Yuˬ baˬ cawˇ ve k'o hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ loˬ. Htehˍ cawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. Htehˍ cawˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ htehˍ keu ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le awˬ piˍ yuˬ baˬ ve awˬ suhˉ htehˍ keu leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve chaw awˬ suhˉ mehˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˆ k'ai-a veuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw gawˬ lehˬ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, maˇ dawˇ pawˍ ve pa taw maˇ gu taˍ g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Te cawˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ, maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ jaw hpaw-e g'a hpehꞈ tuˬ leh, gu taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ te g'a ve hk'a shuˍ, maˇ gu taˍ ve htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo te kuiˬ te cawˇ ve hk'e te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ ha k'awꞈ hpehꞈ la leh ngaˬ hui geh k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ ga piˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ ha k'aˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve nyi ma taˍ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ca g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ mawˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ dawˇ pawˍ maˇ g'a, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ gu faˍ maˇ g'a, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a naˍ gawˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw chehˇ leh maˇ k'oˆ, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ juˆ chehˇ yehˇ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ ve hk'e, chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Nyi ma to, nyi ma co ha dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw mawˇ awˬ poˍ a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ bon leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, yehˬ k'a htaꞈ tanˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve a loˍ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui chi mvuhˇ hk'a meuˇ g'awˇ k'a chehˇ k'a maˇ na sha jaˇ ve awˬ hk'aw le, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw sheˍ, nawˬ ve nyi ma hk'aw sheˍ. Yaꞈ jaˇ na sha jaˇ ve k'a meuˇ hkawˇ chi suhˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tawˆ la chehˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw, nawˬ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ sheˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo na sha ve chi mvuhˇ awˬ hk'aw htaˇ na sheˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo mvuhˇ naw g'uiˬ baˬ chehˇ, mvuhˇ naw g'uiˬ baˬ chehˇ. Nawˬ nyi ma hk'aw leh, nawˬ nyi ma hk'aw leh Jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ a